Vannoiya khangtou pen tah chu British te ana khangtou masapen ahi. Amaho hi 1600 vel a chu India a hung lut uva ahi. Chulai a chu India a dinga koimacha meikum sai ana umlou. British ten jong cartridge chang kapna bou ana man nalai u ahi. Ahile North East India a hin pha le, Kuki ho lah a hin pha pha le ahi. Kuki ho hin, a insung a thingngang khat khat ana um a tan. A meilou jong ana kisem cheh uvin, a meichang ding bou thichang ana hol u ahi. Chujeh a chu British te hin, Kuki ho hin, eisat thei u ahi, eidou thei u ahi ati uva. Ana kichat jeh uva chu ana hop khen u ahi. Hiche divide and rule policy hi India government in ahin lahson kit na, India independent jou 1956 a Nehru in India independent a hi ana boipi pen u. India te hin British te ana dou nau gam sese hi British te ana jikou louva, a map ana sem uva, Kuki gam ahilouleh Hill Independent Country ana ti u ahi. Hiche gam itna a hi, hiche gam hi India a dalhah diu a chu, phat khat le Kuki ho ana thum u le mana pe doh diu ahi, ati uva, Burma te hi ngai jong ana sei uva, ana dalhah u ahi. Hijeh chun Nehru in Prime Minister masapen ahin, India independent ahin mu phat na chu, Kuki ho hin agam u hi ahung thum diu ahi ti chu agel le, koima in ache pouvin. Ahin ve ve le, Kuki ho lah a sepai a dinga lekha them le lamkai pen chu Pu Lunne ahi. Lunne hi ahung in Kuki ho min thudih ahung sei dem ati le, Pu Lunne che le phat na hi 1956 a Pu Lunne koma hung a, Pu Lunne toh kihou lang le Nehru in ahet atai. Pu Lunne khang sunga hi Kuki ho mi imacha asei lou diu ahi ti ahet phat na hi, kile kit na Delhi alhun a 1956 a hi Kuki ahin sumang a sub-tribe recognize ahin dondoh le, Pu Lunne in Thadou recognize ahin bol jeng le, chua chu Tenkham in Lunne in bon Thadou recognize abol le, ata Paite recognize ahin bol le, aban ban a recognize ahin bol le, atila tribe khat a um te chu 22 tribe hung haidoh uva, Kuki ana um lou atai. Ahile achu chu sot tah ana che tan. Vaimangsang pen Pu Hongkhomang MLA ahung kai in, MLA ahi lai in, Pu Doctor T Lunkim toh Delhi ache lhon in, Delhi India government henga kasei lhon le, India ten asumang paipai ngam hih uvin, British te akicha uvin. Chua chu ta, any Kuki kiti hi recognize ahin pe u ahi. Tribe tamtah um ta hi chun, hiche Kuki a chu anom nom lut tin, anom lou chu la saja bol thei lou jeh a chu, any Kuki hung kiti le, kakilom sah e. Tulai hin tribe tamtah i um tauvin, i kitoh thei thei uvin. Hijongle, tuchung gal, Meitei in gal a eibol u hi, Kuki ho min a eitha u ahi. Ama hi hen lang a Paite, a Simte thi jongle, a Kuki min a eitha u ahi. Hijeh chun Kuki min tilou chu, min dang, min dang kiti chu, politics bolna thei ding chu aumpon. Ahivangin phat khat in Mizoram a Kuki Inpi ho jong ahin kou uvin, akihou uvin, Zo United tin ahung kiloikhom un. Tua ichepi pen u hi Zo United chu ahi. Kei vangin Zo United jong hi kahaisah thei behseh pon. Ajeh chu Zo United chu a chu iche u le, Mizoram gei bou iche jou diu ahi. Aban ikhel thei lou diu ahi. Ajeh chu India in jong ahepon. Eiho het bou ahi. Chujeh a chu, tuchunga igal u jong hi, min dang, min dang a chu ache thei ding aumpon. Phat khat in, Zomi tin jong London a ache uvin, ahithei pon. Hijeh chun politics ibol diu a, separate administration jong chu idel mong mong diu ahile, a Kuki min tilou a chu, a separate administration jong imu lel diu ahi ti hi kei tahsan ahi, kakipah e.